Bore da, a chroeso yma ata i eto. A hitha'n ben wsnos y bysa nifer ohono ni unau yn paratoi i fynd lawr i'r sioe yn Llanelwedd, neu y lleill yn Blant ac yn Athrawon yn edrych ymlaen am wylia ha, rhieni ella ddim cweit gymaint. Ond yn y cyfnod rhyfedd yma, da ni yn bodoli ar hyn o bryd, wrth gwrs mae pob peth yn wahanol. Pob peth o'n i bai am un peth sy'n gyson, sy'n gadarn. A hynny ydy daioni Duw tuag ata ni a ar trysor ag ydy Iesu Grist i bawb sydd yn credu. Ac felly, da ni er gweitha'r amgylchiadau gwahanol yn gallu dod eto y syl yma i roi clod i Duw ac i gyflwyno yn hunin iddo fo yn gofyn am faddeiant, yn gofyn am arweiniad i ysbryd glân. Ac felly, ar y cychwyn fel yma, dowch chi ni weddio hefo'n gilydd. O ddeiwein tad, rhoi ni o darweiniad y bore yma. Arwain ni trwy ysbryd glân i weld pa mor arderchog wyt ti fel tad mab ac ysbryd glân. Gymaint yr wyt ti yn deilwng o'n mawl ni. Ac wrth wneud hynny, dangos i ni'n pechod, dangos i ni'n gwendid ac mae yn Iesu Grist yn unig y cawn ni fodlonrwydd, y cawn ni dderbyniad llwyr am dragwyddoldeb. Diolch i ti am yr achubiaeth, diolch i ti am dair sanctaidd. Ac wrth i ni daddoli di bore yma, da ni yn gofyn y byddi di'n cyfarfod â ni ac yn tosturio wrtha ni mewn ffordd arbennig. Bydd ar waith felly yn yn plith ni, er mwyn i ti gael y clod ar mawl yr wti'n heiddi ac i ni gael tyfu i ddod i dadnabod di'n well ac i ildio'n llwyr i ti. Da ni'n gofyn felly y cyfan yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, da ni wedi cyrraedd y diwedd yn cyfres ni yn edrych ar lythyr Paul at y Philippiaid heddiw, felly mi fydd y darlleniad yn dod gan y Luned Evans Saron o'r bedwaredd benod o adnod 10 hyd at ddiwedd y llythyr mewn gwirionedd. A mae hynny hefyd yn golygu y byddwn ni wythnos nesa yn cael gwasanaeth arbennig hefo eich cwestiynau chi a fi'na yn trio atab. Felly cofiwch yrru cwestiynau, a byddai ddim yn rhoi eich enwa chi hefo nhw os nad ydych chi'n dymuno. Felly, pa bynnag ffordd sy'n hawsau i chi anfon cwestiynau ymlaen, mi fyswn i'n hapus iawn i'w derbyn nhw, a gan i weld sut eith pethau yr wythnos nesaf. Da ni yn mynd i gael cyfle hefyd i weddio y bore yma, a mi fyddai yn rhoi darn o gerddoriaeth ymlaen yn y cefndir a phwyntiau gweddi ar y sgrin, ac yna mi gawn ni gyd gyfle i weddio yn bersonol, ac yna mi wna i ddod ar weddi honno i ben. Ond cyn hynny, dowch chi ni fod yn barod i foli Duw ar gân. A da ni'n mynd i wneud hynny bore yma yn canu un o gyfieithiadau Arfon Jones. Fy Iesu ngwaredwr, arglwydd does neb fel ti'n deilwng yn wir o moliant ti, rhyfeddol yw dy gariad cryf. Thank you.
Philippiaid penod 4, adnod 10 i adnod 23. Rwy'n ni mor llawen, ac yn diolch i'r arglwydd eich bod wedi dangos gofal amdana i unwaith eto. Dwi'n gwybod mai felly roeddech chi'n teimlo drwy'r adeg, ond doedd dim cyfle i ddangos hynny. Dwi ddim yn dweud hyn am fy mod i'm angen, achos dwi wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag sy'n digwydd i mi. Dwi'n gwybod sut mae byw pan dwi'n brin a sut beth ydy bod ar ben fy nigon. Dwi wedi dysgu'r gyfrinach o fod yn hapus beth bynnag ydy'r sefyllfa, pan mae gen i dim o llawn a pan dwi'n llwgu. Os oes gen i hen ddigon, neu os nad oes gen i ddim, dwi'n gallu gwynebu pob sefyllfa am fod yn meseuon rhoi nerth i mi wneud hynny. Beth bynnag, diolch i chi am fod mor barod i rannu gyda mi pan oedd pethau'n anodd. Yn y dyddiau cynnar, pan glywch chi'r newyddion da yn gyntaf, pan mae dewais i Macedonia, chi yn Philippi oedd yr unig rhain eitha helpu i, dych chi'n gwybod hynny'n iawn. Hyd yn oed pan oedden ni yn Thessalonica, dyma chi'n anfon rhodd ata i, sawl tro. A dwi ddim yn pysgota am rhodd arall o ddweud hyn i gyd. Dim ond eisiau chi ddal ati i ychwanegu eich stor o weithredoedd da ydw i. Dwi wedi derbyn popeth sydd arna i ei angen, a mwy. Bellach, mae gen i hen ddigon ar ôl derbyn eich rhodd gan Epaphroditus. Mae'r cwbl fel offrwm i Dduw, yn aroglu'n hyfryd ac yn aberth sy'n dderbyniol gan Dduw ac yn ei blesio. Bydd Dduw yn rhoi popeth sydd arnoch ei angen i chithau hefyd. Mae ganddo stôr rhyfeddol o gyfoeth i'w rannu gyda ni sy'n perthyn i'r Mesia Iesu. Felly, byddai di Dduw a'n tad ni gael ei foli am byth. Amen. A cofiwch fi at bob un o'r Crisnocion acw. Mae ffrindiau sydd gyda mi yma yn anfon eu cyfarchion, ac mae'r Crisnocion eraill i gyd yn anfon eu cyfarchion atoch chi hefyd, yn arbennig yr rhai sy'n gweithio ym Mhalas Cesar. Dwi'n gweddio byddwch chi'n profi heilion i rhyfeddol ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ein tad, wrth i ni gyflwyno'r gweddïau yma i gyd i ti, da ni'n gofyn ar i ti weithio trwyddom ni, da ni'n gofyn ar i ti weithio yn byd ni, er mwyn i ti gael y clod yr wyt ti yn ei heiddi, ac er mwyn i dy bobl di deglwys di, disgleirio dy gariad di wrth iddyn nhwtha, dyfu mewn ffydd, mewn cariad, a phrofi mwy a mwy o dy ras di yn Iesu Grist. Da ni'n diolch dy fod ti yn gwneud llawer iawn mwy na dim y byddwn ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu ddychmygu. Ac felly da ni'n gofyn i ti adeiladu'n ffydd ni wrth i ni ddeud gwneler dewyllus di. Ac arglwydd yn fwy na dim byd, da ni am i eirian genna ni a myfyrdodau'n calon ni fod yn gymeradwy i ti o arglwydd ein craig a'n prynwr. So styria arglwydd maddau ni, bob pechod ag anghyfiawnder sydd yn calon ni,
a thirnasa ym mhob man trwy Iesu Grist, am bod ni'n cyflwyno'r cyfan o flaen dorsedd di yn hyderus, yn enw ac yn heiddiant, yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydy'r gyfrinach? Mae chi gwestiwn sy'n cael ei ofyn yn aml i bobl pan maen nhw wedi cyrraedd oed mawr neu'n dathlu penblwydd prodas arbennig. Be ydy'r gyfrinach i chi'r oes chi, i'ch perthynas chi? Ond yn aml, pan dach chi'n gwrando ar yr atebion, maen nhw'n eithriadol o amrywiol. Ac felly'r awgrym cry ydy nad os na un cyfrinach sut mae byw yn hir. Sut mae cael priodas sydd yn para. Wrth i ni droi at ddiwadd llythyr Paul at y Philippiaid, mae o'n cloi y cyfan wrth ddweud i fod o yn gwybod y gyfrinach sut i ddygymod, sut i ddysgu bod yn fodlon, be bynnag oedd y sefyllfaoedd yr oedd o yn ei wynebu. Ond a bod yn fanwl gywir, nid cyfrinach ydy hi, oherwydd mae o yn rhannu hefo ni yn agorad trwy gydol y llythyr be sydd yn ei symbol efo be sy'n ei arwain o ymlaen. Dyma'r thema mae o wedi bod yn cyfeirio ati trwy gydol y llythyr yma. Gwneud Iesu Grist yn amcan, dibynnu ar ei gyfiawnder o, ac yna sylweddoli'r gwahaniaeth mae hynny'n wneud i'n bywydau ni o ddydd i ddydd. Mae Paul wedi dysgu sut mae dygymod, sut mae bod yn fodlon, ond be amdana ni, tybed? Sut yda ni wedi gweld y cyfnod clo rhyfedd yma da ni wedi bod yn byw o dan efo dros y misoedd dwytha? Siwr bod chi wedi gweld elfenna honno fo yn anodd, yn eithriadol o anodd. Ond yda chi wedi llwyddo i ddygymod yn y ffordd yma Paul yn disgrifio ei hun yn ddygymod? Ac i wneud i ni feddwl o ddifri, gai ofyn i chi, fyddach chi'n fodlon, fyddach chi'n dygymod petai ail gyfnod clo yn dod. A nid deud ydw i y dyliach chi allu wynebu be bynnag a ddaw heb unrhyw anhawster, ond eisiau i ni feddwl ydy Iesu Grist yn ddigon i ni. Ydan ni'n gallu deud yn bod ni'n fodlon mewn gwahanol sefyllfaoedd oherwydd yn bod ni'n pwyso ar Iesu Grist, y graig gadarn honno. Ac ydy'n ffydd ni yn golygu'n bod ni'n gallu gwerthawrogi'r hyn sy'n eiddo i ni yn Iesu Grist, a rhyfeddu at ddaioni Duw a gofal pobl eraill drosto ni, a hyd yn oed parhau i weddio drost bobl eraill pa mae pethau mynd o chwith yn ein bywyd â ni. Trwy gydol y llythyr yma, da ni wedi cael pytiau o brofiadau Paul ei hun a rhai cyfeiriadau at sefyllfaoedd arbennig yn ei fywyd o. Ac eto fydd, wrth i ni ystyried be mae o'n ei ddeud yma yn y bedwaredd bennod, mi ddylia ni drio cofio cefndir y llythyr. Hynny di, bod o wedi cael ei garcharu a bod o'n sgwennu at y Philippiaid yma o garchar, o gaethiwed. Ac yn benodol i'r bennod hon, y cefndir pwysig ydy'r ffaith bod Paul wedi derbyn rhodd gan y Philippiaid trwy law Epaphroditus yr ydym wedi clywed amdano fo'n barod. Yn y geiriau ola yma yn ei lythyr, mae Paul felly yn cydnabod ac yn cymeradwyo y cymorth yma mae o wedi gael gan Grisnogion Philippi. Mae o'n ei gymeradwyo fo fel rhywbeth sydd wedi cael ei roed sydd wrth fodd yr arglwydd. Ac mae o, Paul, yn llawenhau yn yr arglwydd oherwydd gofal cyson Crisnogion Philippi amdano fo. Ac felly mae o yn ei cyfarch nhw yn cyfeirio at y pethau yma. Yn yr adnodau yma felly, da ni'n gweld Paul yn dangos pwysigrwydd i berthynas bersonol o hefo Crist a'r ffaith bod darpariaeth Duw a'r brydia yn dod wrth i Grisnogion ofalu am ei gilydd. Dyda ni'm yn gwybod yn union be yn union oedd yr hodd gafodd Paul gan Philippiaid. Oedd o'n arian, neu'n adnodda, neu ai hyd yn oed Epaphroditus i hun oedd yr hodd, oherwydd i fod o wedi cael ei yrru ato fo i ofalu amdano fo.
Da ni'm yn gwybod. Ond, be bynnag ydy'r rhodd, mae Paul am iddyn nhw wybod i fod o wir yn i werthfawrogi fo. Yn gwerthfawrogi'r gofal mae'r Philippiaid wedi ddangos tuag ato fo. A mae o am iddyn nhw wybod yn union pam y mae o yn gwerthfawrogi'r rhodd. Achos tydi Paul ddim am un eiliad am i'r Philippiaid feddwl mae dim ond oherwydd i fod o'n anghennus y mae yna bardneriaeth rhwngthyn nhw. Dwch i mi egluro. Dwi'n siŵr eich bod chi gyd di clywed y dywediad Saesnag You scratch my back, I'll scratch yours. A mae yna nifer o bardneriaethau a pherthnasau yn parhau dim ond oherwydd hynny. Faint ohono ni sy'n rhoi cardiadolig neu anrhegion dim ond achos bod ni wedi derbyn cardia neu anrhegion y flwyddyn cynt. Mae Paul yn cadarnhau nad cyfeillgarwch ar sail angan ydy'r hyn sy'n ganddo fo hefo'r Philippiaid. Hynny di, tra dwi'n y carchar, mae o'n fuddiol i mi fod yn ffrindiau hefo chi. Nid dyna di gwir gariad, a nid dyna pam mae Paul yn gwerthfawrogi'r Philippiaid. Ac yn sicr, nid dyna'r hyn mae Christ wedi i ddangos i'w bobl. Yn ôl Rhufeiniaid 5, bu Christ farw drosom pan oedd ni dal yn bechaduriaid ac yn ddiymadferth. A mi nath o hynny o'i gariad rhyfeddol er na fyddai neb ohona ni sy'n credu byth yn gallu talu nôl iddo fo am yr hodd mwyaf gwerthfawr o fywyd tragwyddol am addeiant. Mae rhoi a derbyn yn ddwy ochr i'r un geiniog y mywyd y Cristion. Da ni'n derbyn gan Grist a da ni'n rhoi i eraill. Da ni'n derbyn gan eraill pan da ni mewn angen a da ni'n rhoi pan maen nhw'n anghennus. Mae angen i ni fod yn ofalus iawn iawn nad os ganon ni feddylfryd lle da ni'n deud, wel, fi ydy'r un sydd yn rhoi a pobl eraill ydy'r rhai sydd yn derbyn. Mae hynny'n gallu awgrymu bod gynnon ni ryw agwedd hunan ddibynnol sydd hefyd yn bradychu yn balchder dosbarth canol ni. Na partneriaeth trwy'r amser ydy. Weithiau fyddwn ni'n anghennus, weithiau fydd gynnon ni lawnder i rannu a phobl eraill. Felly mae Paul am iddyn nhw bod i fod o'n gwerthfawrogi i gofal a'i rhodd nhw oherwydd i fod o'n i weld o fel rhan o'r digonadd sy'n eiddo iddo fo yn yr arglwydd. A dyna pan mae o'n pwysleisio yn adnod 11 nad ydy o mewn angen. Adnod 11 a deuddag. Dwi ddim yn deud hyn am fy mod i mewn angen achos dwi wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag sy'n digwydd i mi. Dwi'n gwybod sut mae byw pan dwi'n brin a sut beth ydy bod ar ben fy nigon? Dwi wedi dysgu'r gyfrinach o fod yn hapus beth bynnag ydy'r sefyllfa. Pa mae gen i stumog lawn a phan dwi'n llwgu. Os oes gen i hen ddigon neu os nad oes gen i ddim. Mae Paul wedi dysgu bod yn fodlon. A mae hynny'n rhywbeth sydd ddim yn dod i ni naturiol ond trwy waith yr ysbryd glân yno ni. A sylwch bod Paul yn sôn am yr angen i fod yn fodlon hyd yn oed mewn llawnder ac nid bodloni ar bethau yn unig, ond bodloni ar rhywbeth sydd yn annibynnol ar fwyd, eiddo, cyfoeth, materol. Rhywbeth mae'r Beibl yn sôn amdano fo fel trysor parhaol. A mae Paul mewn man arall yn cyfeirio at un yn benodol pan mae o yn rhybuddio pobl am beryglon arian garwch yn ei lythyr at Timotheus, 1 Timotheus 6, mae Paul yn deud fel hyn. Ac wrth gwrs, y mae cyfoeth mawr mewn bywyd diwiol, ynghyd a bodlonrwydd mewnol. A'r ffaith yw, na ddeithom a dim i'r byd, ac felly hefyd na allwn fynd a dim allan ohono. Os oes gennym fwyd a dillad, gadewch i ni fodloni ar hynny. Meddyliwch trwy'r llythyr yma at y Philippiaid, pa mor aml mae Paul wedi crybwyll ei lawenydd personol o. Di o'n deud, dwi'n llawen achos bod gen i ddigon o bethau, neu mae pethau mynd yn dda yn ngwaithu neu hefo'n teulu? Na. Sylfaen i lawenydd o trwy gydol o llythyr ydy bod o'n eiddo i Iesu Grist trwy'r ffydd, a'r cyfan mae hynny'n olygu iddo fo ac i bob Cristion arall. Mae'r atab am ei fodlondrwydd a'r ffaith i fod o'n dygymod a phob sefyllfa i weld yn adnod 13, un o'n hoff adnodau i yn y Beibl. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn
trwy'r hwn sydd yn fy nerthu, meddai'r Beibl Cymraeg Newydd neu, dwi'n gallu wynebu pob sefyllfa am fod y Mesia yn rhoi'r nerth i mi wneud hynny, yn ôl beibl.net. Mae'n rhaid ni fod yn ofalus rhag cymryd adnodau fel adnod 13 allan o'i chi destun, ond mae hynny'n wir efo pob rhan o'r Beibl o deud y gwir. Nid honni i fod o'n holl alluog, mae Paul, na deud bod gan bob Gristion rhyw fath o alluoedd sy'n ei gwneud nhw'n Superman neu Superwoman, dim o gwbl. Be mae'r cyd-destun yn ei awgrymu ydy bod Paul yn deud y gallaf wynebu unrhyw sefyllfa fel mae wedi sôn amdano fo'n barod trwy nerth Crist. Y tristwch mwyaf dirdynol a'r llawenydd mwyaf godidog, mae wedi gallu wynebu y cyfan oherwydd yr un sydd yn ei garu fo ac sydd yn ei nerthu fo. Chydig wythnosau nôl, mi welis i gyfweliad ar Sky Sports, lle oedd nhw'n holi ynglyn â effaith y cael awr ar coronavirus ar chwaraewyr pêl-droed, athletwyr, unrhyw un mewn gwirionedd oedd yn gwneud i bywoliaeth trwy chwaraeon. A'r person oedd nhw'n holi oedd Cymro Cymraeg a Christian o Lanelli o'r enw Graham Daniels, sydd erbyn hyn yn gyfarwyddwr yr elusen Christian Sin Sports, ond oedd cynt yn chwaraewr pêl-droed proffesiynol ei hun. Ac wrth iddo fo ateb cwestiynau ynglyn â cyflwr iechyd meddwl pobl sydd yn y byd chwaraeon, pan nad oedden nhw'n cael gwneud yr hyn roedd wedi rhoi hunaniaeth iddyn nhw, mi ddudodd Graham Daniels mor allweddol i hunaniaeth unrhyw athletwr neu berson sydd yn ynglyn â chwaraeon, ydy cael rhywun sydd yn ei caru nhw er gweitha i perfformiad nhw ar y maes chwarae. Hynny di, bod nhw'n gwybod bod na bobl yn eu caru nhw os dyn nhw'n ennill neu'n colli. Ac wrth gwrs, y derbyniad diamod yna sy'n dod i'r Christian yn Iesu Grist, ac yn gallu golygu bod Christian yn gallu profi uchel fanna neu'r digalondid mwyaf heb golli golwg ar beth sy'n wir yn bwysig, a peidio ymgolli yn yr ymatebion greddfol i'r digwyddiadau yma. Mi ofynnu sy'n gynharach, sut ydy ni'n dygymod ar sefyllfa da ni'n byw yn ddi ar hyn o bryd? Ys gynnwn ni gyfrinach? Ac yn ymarferol, felly, sut ydy ni'n dysgu dygymod? Dwi'n ama bod Paul wedi deitha ni wsos dwytha mewn gwirionedd ar gychwyn Philippiaid 4, un o'r pethau gallwn ni wneud yn ymarferol, i gael persbectif tragwyddol, persbectif diwiol arna yn bywyda ni ac ar yn ffydd ni. Mae di deitha ni'n barod sut i fyfyrion gyson ar gampwaith Crist a gweddio yn ddyddiol am bob peth. Y ddisgyblaeth honno yr oedd a ni'n edrach â ni yr wythnos dwytha o droi'n meddylia at Iesu Grist, popeth sydd yn bir, popeth sydd yn anrhydeddus ac yn ganmoladwy. Dyma sy'n mynd i'n hyfforddi ni i fod yn fodlon ar yr hyn sydd gynno ni yn yr arglwydd, waith be ydy'n amgylchiadau ni. Fel mae plant di-Gymraeg yn dysgu'r iaith yn sydyn iawn wrth iddyn nhw gael eu trochi yn yr iaith mewn ysgol, mae'r Christian wrth fyfyrio ar yr hyn sydd yn y Beibl wrth weddio'n gyson trwy bob tymor o'n bywyd, heb i ni sylwi yn dechrau cael disgwyliadau gwahanol, yn gwybod nad ydy bywyd wastad am fod yn ddigyffro, a nad os gynnwn ni hawl i feddwl mae bywyd braf ddylia ni gael fel norm os ydy ni yn dilyn Iesu Grist. Mae yna sefydlogrwydd a chadernid aruthrol i gael trwy'r holl ystod o brofiadau y gwnawn ni wynebu oherwydd Iesu Grist a'i fuddugoliaeth dros yn holl elynion. Ond mae rhaid i ni beidio meddwl bod bywyd Christian yn mynd i fod yn un lle nad ydy ni'n teimlo i'r byw a ddim yn ymatab i bethau sy'n digwydd i ni. Na, mae llawenydd, siomedigaetha a phoen yn gwbl naturiol mewn byd syrthiedig, fel mae Paul ei hun yn cydnabod, ond trwy gopaon a dyffrynoedd yn profiadau ni, mae Crist yn rhoi nerth, bodlonrwydd a llawenydd digyffelu byr Christian. Nid ryw super Christnogaeth ydy hyn, sydd ond ar gael i Christnogion arbennig, ond rhywbeth y dylia pob Christian ofyn am gymorth Duw i'w brofi drosto ni'n hunain. Mae Paul felly yn gorffan i lythyr trwy arddangos y bartneriaeth hyfryd
a'r cyfuniad o roi a derbyn sy'n rhyngtho fo a chrisnogion Philippi. Partneriaeth sydd wedi'i wreiddio yn heilioni rhyfeddol Dyw trwy Iesu Grist. Mae o'n camol y Philippiaid am i'r hodd, ac yn gobeithio y bydda nhw'n profi llawenydd hefyd wrth glywed sut mae Paul wedi cael ei gynnal. Ac wrth wneud hyn i gyd, mae o'n hyderus y bydd yr un arglwydd hefyd yn darparu ar eu cyfer nhw, gan mae dyna pwy ydio i'w bobl yn Iesu Grist. Wrth i ni orffan y bore yma, a dod ar gyfres yma o lythyr Paul at y Philippiaid i ben, be am i ni feddwl beth sy'n wir yn ein bywydau ni? Beth sy'n wir am ein bywydau ni? Ydyn ni'n bodloni? Ydyn ni'n dygymod a sefyllfaoedd fel maen nhw yn dod i'n rhannu wrth i ni dderbyn nerth a chariad Crist? Ydyn ni wedi profi a gweld rhoi a derbyn ymysg Crisnogion yn gofalu am ei gilydd? Dyna'r disgrifiad gawn ni gan Paul, ond faint o hynny sy'n reality i ni? Ella bod na rei ohono ni yn gwrando bore yma sydd ddim eto wedi trystio'n Iesu Grist, ac nad os na gymaint â hynny o lawenydd na bodlonrwydd yn eich bywyd chi ar hyn o bryd. Ella bod tristwch neu flindera yn gysgod parhaus dros bopeth. Cofiwch eiria Iesu Grist. Dewch ato fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r fwystra i chi. Ac i'r rhai ohono ni sy'n wedi rhoi'n hynny'n i Iesu Grist, ond sy'n parhau i wynebu brwydra bywyd, peidiwch â digaloni. A chofiwch barhau i ofalu am eraill, gan roi a derbyn gan y saint a chyflwyno popeth i'r arglwydd mewn gweddi. Yn fwy na dim, gofynnwch i Dduw am help i fyfyrio'n ddyddiol ar pwy ydy Iesu Grist. Be nath o drost i bobl droso ni ar y groes, a beth sy'n wir i ni os ydyn ni yng Nghrist heddiw. O bosib bod na rai ohonoch chi wedi clywed am farwolaeth un o awduron Crisnogol enwoca diwedd yr 20fed ganrif, dyn o'r enw J.I. Packer, ddiddarw 93 oed rai dyddiau yn ôl. J.I. Packer oedd awdur y gyfrol Knowing God, ac fel mae'r teitl yn awgrymu, i amcan mawr o oedd helpu Crisnogion i ddod i adnabod eu harglwydd yn well trwy fyfyrio ar wirioneddau'r Beibl. Da ni am orffan y bore yma felly hefo dyfyniad J.I. Packer sy'n esbonio be mae credu'n Iesu Grist yn ei olygu, bod ni'n cael yn mabwysiadu yn blant i Dduw, a mae ddeiwch i mi bod y dyfyniad yn y Saesneg gwreiddiol. Adoption is the greatest privilege of the gospel. To be right with God the judge is a great thing, but to be loved and cared for by God the Father is greater. Diolch i chi am wrando, a chofiwch anfon eich cwestiynau atai cyn disadw nesa os di hynny'n bosib. Da ni am orffan heddiw felly, yn moli Dyw trwy ganu am hyfrydwch Iesu Grist, emyn rhif 287 yn canion ffydd. Mor beraid i'r credadun gwan yw hyfryd enw Crist, ond cyn i ni ganu, be am i ni gydadrodd y fendith efo'n gilydd? Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.